Karbi Anglong along nongnam kachethangklong football kepathu kethekser abangphu Kamsing Ronghang bike pen kachingkoi ajok apran kedam nang. Dokmoka Police Station keparlopon Dongmukak Dongkarnuk Har Ronghang arong amekar Babu Ronghang lapen Kave Teronpi asopo akibisi Kamsing Ronghang arta ningkan 27, alangli kedamtang Jangmipo niphai 23 arni kangsam apor malom Dokmoka pen Dokmoka Sarjeng BOC adak Krongphli atovarpi kimi along bike pen kachingkoi ajok ahir ingtangrak areng ahu sonanglo. Tongsekot si kelangdamji aphan Nagaon an ponlo. Bonta kopai kelangno pen ajok Nagaon along ansi achethe avedetlo pusi birta ripdunlong. Karlitang Kamsing Ronghang alangli ke inut football kepathu aning kehangpik abangphu lapen kepathu ta kethekser ajok Karbi Anglong along ke football kepathu kethekserser atum ke alangliphan chinine abang avelo pule pudamdet ta choklo. Athe alangli ke Karbi Anglong along nongnam kachethangklong football club Karbi Anglong Morning Star FC, Pilgrim FC, Singhason FC, Diphu lapen Dokmoka Ove Chingthur FC along ta pathudunlo. Lapen non het jong MAC Cup 2023 ahut sitame best player anong-e phongni chepalong abangphu iklo. Lapen lo kecharlidun adim lake Dongmukak Nihang Rongphar English High School pensi ingdeng kep asatlang chepa-un ponlo. Dongmukak Thong Nokbe College alongsi charlidunlo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.